Фӕззӕджы ӕмӕ зымӕджы хъармгӕнӕн рӕстӕг цӕрӕнуӕтты коммуналон кусджытӕн цӕуы ӕнӕкъуылымпытӕй. Уый тыххӕй республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславӕн фехъусын кодта Цӕгат Ирыстоны цӕрӕнуӕтты коммуналон, артаг ӕмӕ энергетикӕйы министр Тамайты Майран. Ног азы бӕрӕгбӕтты рӕстӕг коммуналон службӕты кусджытӕн уыд уӕлдай бирӕ хӕстӕ. Къахвӕндӕгтӕ, хидтӕ ӕмӕ фӕндӕгтыл пырх кодтой змис ӕмӕ цӕхх. Зымӕг куы фӕуа, уӕд та коммуналон службӕтӕн райдайдзӕн фидӕны уазӕлттӕм цӕттӕгӕнӕн рӕстӕг. Ныр уал министрӕн Битарты Вячеслав бахӕс кодта, цӕмӕй радон хъармгӕнӕн сезон Дзӕуджыхъӕуы ӕмӕ республикӕйы районты ӕнӕаиппытӕй ӕмӕ ӕдыхст цыдыл бакусын. Фембӕлды ма ныхас кодтой адӕмы царды ӕндӕр фарстатыл дӕр. Хотелось бы также обратить внимание еще раз на то, что на те вопросы, которые ставят граждане на встречах. А в основном это касается водопроводных сетей, да. обеспечения водой, качественной водой всех наших населенных пунктов. Практически нет ни одного населенного пункта, где бы этот вопрос не ставился, там, где мы проводили сходы граждан, вы на всех присутствуете.